ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡ ꯀꯦꯁꯄꯔ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯨꯒꯅꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯨꯒꯅꯨ SDPO office ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯥꯎꯅ ꯎꯪꯈꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ 37ꯁꯨꯕ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ CO ꯑꯂꯥꯎꯋꯠꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ SDPOꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯁꯨꯒꯅꯨ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯒꯅꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ OC, SDPO ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ SPꯒ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯅ ꯆꯠꯊꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯨꯒꯅꯨ OCꯅ ꯀꯦꯁ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗꯒꯤ CO ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀꯤ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯀ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯨꯛꯅꯈꯤꯕ ꯁꯨꯒꯅꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯒꯤ OC, SDPO ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ SPꯕꯨ ꯁꯨꯒꯅꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ Let me say something. Now let me say something. You say everything, you sit and say. Now, when we go in, see, in the beginning, okay, we were Please request, sir. On that night also. Back off! Back off! Okay, sir. Back off! We are not afraid of that. Come! I oppose you. Come, come! Police station. You want to shoot? Come! No, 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 no. Do you think we are afraid? I can kill all of you. Okay? Do you think we are afraid? No, sir. Okay. I know, sir. Oi, who are you? You are trying to threaten us. Who is mocking us? Who are you? Why are you recording? Binoy! Binoy! Please come back. There's a limit, yeah. No, get this out. What limit? Get out. We will talk later. Wait, we'll talk for 2 minutes. One of my boys has already lost his life. We are trying to protect you only. Please come back. One of our boys One of my boys has already lost his life. Thanks to you. We lost lives here. When my Havaldar was killed, where were you? here. Come out, they are on that side. Get out! Why are you coming here? Why you are so ये क्या तरीका है सर हमारा? क्या सामने में गाड़ी खड़ा करके लॉ एंड ऑर्डर सुपरवाइजिंग किया आपने, हाँ? अभी तो प्रेसिडेंट किस को क्या? हमारा प्रेसिडेंट क्या है? हमारा प्रेसिडेंट क्या है आपको? जो प्रॉब्लम क्या है उसको जो करना है कर लो। हमारा पुलिस के आगे में ऐसा करना क्या है? We don't need you here. Get out. ये आप लोग रह रहे ना, पुलिस स्टेशन के अंदर रहना चाहिए आप लोग, ठीक है? ऐसे में अपना मर्जी करेंगे इधर। आ तो तरीके से आ जाओ। हम लोग ना, हमारा क्या है, तुम लोग आ जाओ। अपना दोस्त का बगल में एक रास्ता है ना, उधर जाओ, आराम से। तुम लोग को आने में कब मना किया हम लोग ने, हाँ? आने का कोई तरीका होता है ना? Request, sir. आ जाओ, हम बैठेंगे, बात कर लेंगे, बातचीत आपस में। देखिए, this is not the way, okay? This is not the way you deal. चलो, आप जाओ उधर। अब हमने आपको मना किया है इधर आने में? Ramendra, who's stopping you from coming here, man? Just, can you talk to me 2 minutes? I am alone. इतना तरीका करके हमारे गेट में ब्लॉकेज किया है, हाँ? पुलिस की गेट में ब्लॉकेज किया है। ये क्या तरीका है?